করে গিয়া যারা কাল 14, 14 রকমের অসংগঠিত শ্রমিক, আমাদের পত্রিকার মাধ্যমে অ্যাওয়ারনেসের লেগা একটা ক্যাম্প তারা অলরেডি দপ্তরের সমস্ত সুপারভাইজারগণ এবং হাউসের অঙ্গনাবাদী ওয়ার্কার এবং হেল্পার ভাই ও বোনেদেরকে। Tini chwng অনেক কিছু কথা বলতে হয়। আমার লাইফে notun bata, notun pension bata, abo tei jeta Mukhyamantri Samajik আমার লাইফে স্কুল ছিল না। Notun launch wngmani, আমরা ছোটবেলায় শুধু chwng tini oro program, awareness program khlai. Tam tam no tei je phwrwngjakno oro tini. Obono thangkha. Obo chwng bo scheme o tama tama scheme somporke tai scheme o, scheme o facility manna thangkhe tama tama nangnai, bahai khe apply khainai, bwswk somoini bisingo abo apply khaina nangnai, o somporke no chwng alochona. Sal bwswk romwi je phwrwngjakno mohai khlaiwi. Abo awareness no chwng khlaikha, erpore chini office o application khwnamni simi 19 tarik jora tei abo chini department ni oita. Acha, khe sal bwswk jora tongo tini ni simi? Tini ni simi, tini already 15 tarik, 19 tarik jora tei. 19 tarik jora tei. Hingke aboni bisingtwi nwng khoroksa je naikol phang wngwi nini kok kwcharmung tamo tongmani bisingtwi? Ani kok kwcharmung je je borok tabuk para ba town o je tongnairok borok scheme ni under o je upojukto je tongnairok borok CDP office o phaiwi jogajog khai application jate joma rwna twi 19 tarik ni bisingo. Hingke je borok phaimaya je himwi maya tongnairok hingke saboni yak tini khe chano? Je borok phaimaya phano boni nokni borok ba je kono borok phano chini office o twi application joma rwkhe chwng bono bo accept khaio. Acha. Sir, nini sinimung? Nini sinimung? Ani sinimung wngkha Tripura CDP. Hambai sir.